Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe guys, karena subscribe Anda adalah pahlawan di era Ramadan ini. Oke guys, dalam perjumpaan kali ini saya akan membuka topik dan bulan Ramadan, bulan penuh berkah. Ada 3 ya. Di tulisan itu ada 2 kotaknya. Buka kotak yang pertama, isinya kue guys, donatnya, donat. Ini godir, ini lemper ya guys, lemper. Ini kue kukus namanya, jajan utuh. Ini pisang goreng ya guys, lengkap guys. Ini onde-onde ada 2 onde ya, ada 2. Wah, sudah habis ini guys, banyak guys. Kita coba review tulisan yang kedua guys. Wow, lihat guys, ada HP-nya guys, Vivo guys, Vivo ya. Ini ada lagi nasi nih guys, nasinya sama ayam dan mie ini ya. Mie apa ini? Ayam 2, telur 1, nasi dan HP ya. Vivo guys. Wow, sambil nunggu berbuka puasa ya guys, lapar getaran ini. Alhamdulillah maghrib guys. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lapar guys. Selek guys, saya tinggal guys, sebentar guys. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Buka puasa terus sekarang ini guys.
guys, laparan guys. Saya senang kulitnya kayak gini ya, kulitnya itu terasa kalau kulitnya
pedes guys. Kuenya ya nggak dimakan satu kali bos. Nah, lah udah kenyang guys. Ya demikian dulu ya, jangan lupa subscribe guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.